Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan gencar melakukan gerakan nasional antisipasi dampak El Nino di Kalimantan Selatan. Salah satu program yang selalu dilakukan adalah panen wan tanam padi serentak di sejumlah kabupaten di Kalimantan Selatan. Nang kaya kali ini dilaksanakan di dua kecamatan di Kabupaten Barito Kuala, tengah hari Rabu 13 September 2023. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan gencar melakukan gerakan nasional antisipasi dampak El Nino di Kalimantan Selatan. Salah satu program nang selalu dilakukan adalah panen wan tanam padi serentak sejumlah kabupaten di Kalimantan Selatan. Panen wan tanam padi serentak kali ini dilaksanakan di dua kecamatan di Kabupaten Barito Kuala, tengah hari Rabu 13 September 2023. Kegiatan nang dihadiri perwakilan dari Kementerian Pertanian Republik Indonesia, Kepolisian, wan TNI dilakukan secara simbolis di Desa Sungai Rasau, Kecamatan Cerbon. Mulai dari memanen padi, dilanjutkan betanam padi dengan cara disemai di lahan nang kada jauh dari lokasi panen padi. Bergerak. Yes. Batola. Yes. Pertanian. Yes. TNI. Yes. Polri. Yes. Jangan pengeler. Yes. Tambahi lagi. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Direktur Serealia Kementerian Pertanian Republik Indonesia, Muhammad Ismail Wahab, wetakwan di Prima TV, menyatakan sangat takjub dengan pertanian di Kalimantan Selatan nang mampu melakukan aktivitas panen sekaligus tanam padi di cuaca kemarau panjang ini. Pihaknya pun, ujar Muhammad Ismail Wahab, menjadi optimis bila daerah lainnya bisa pula melakukan hal nang sama. Terbukti Provinsi Kalimantan Selatan wan Sulawesi Selatan bisa bertahan memanen wan menanam padi secara bersamaan wayah musim kemarau. Muhammad Ismail Wahab mewakili Menteri Pertanian Republik Indonesia Syahrul Yasin Limpo mengucapkan terima kasih wan apresiasi kepada Provinsi Kalimantan Selatan di bawah Komando DPKP Kalimantan Selatan nang rutin melaporkan hasil program panen sekaligus tanam padi nang diinisiasi oleh Kementerian Pertanian terkait pencanangan tanam padi 1.000 hektar di kabupaten kota di Kalimantan Selatan sejak Agustus lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Menurut Muhammad Ismail Wahab, Kalimantan Selatan mampu menjadi daerah penghasil padi tertinggi wayah cuaca ekstrim, di antaranya Kabupaten Barito Kuala, nang dapat menghasilkan padi mencapai 8 ton wan hingga cukup untuk memenuhi kebutuhan pangan warga. Kemudian panen. Saya kira tidak salah kita memilih Kalimantan Selatan untuk menutupi kondisi kekurangan produksi kita di saat kondisi iklim berada kondisi El Nino. Karena apa, kita tahu di sini banyak rawa lebak yang bisa ditanami dan kami sebenarnya sudah panen. Ini contoh panen tadi ubinannya di kabupaten ini bisa mencapai 8 ton per hektar. Saya kira itu produksi yang luar biasa dan kondisi iklim kondisi seperti ini masih menghasilkan 8 ton. Dan yang patut disyukuri juga harga di tingkat petani sudah di atas 7.000. Artinya apa? Dengan hasil 8 ton kali 7.000 ada 56 juta. Coba bayangkan, kalau usaha tani padi kita hanya sekitar 20 juta, itu pun kalau udah maksimal ada 15 juta udah berapa kan? Jadi luar biasa untuk petani dengan kondisi harga yang demikian. Sementara itu, Kepala DPKP Kalimantan Selatan, Samsir Rahman, memadahakan program panen sekaligus tanam padi nang telah dilakukan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menjadi bukti bila Kalimantan Selatan mampu melakukan panen wan tanam padi di wayah musim kemarau panjang. Pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten, kemudian ada Polda, ada Samsir Rahman menyatakan bila Kalimantan Selatan siap menjadi penyangga pangan nasional ibu kota negara Nusantara di tahun 2024 mendatang. Kita butuh pangan. Hari ini kami berada di Kabupaten Barito Kuala, Kecamatan Cerbon. Nah, kami laporkan Bapak Presiden, Bapak Menteri Pertanian, Bapak Kapolri, Bapak Panglima dan Kasat, Kapolda, Danrem. Kami bersama-sama dengan Bapak Direktur yang mewakili Bapak Menteri, Direktur Serealia. Kemudian ada TNI dan Polri kiri kanan kami. kami sesuai dengan arahan pucuk pimpinan dan Bapak Presiden melakukan gerakan nasional penanaman padi khususnya pada saat musim El Nino dan La Nina. Dan saya rasa hari ini kita sudah membuktikan bahwa kebersamaan kita pertanian dan TNI Polri membuktikan bahwa hari ini kita panen kembali. Nah, kemudian langsung tanam kembali. Nah, ini buktinya bahwa Kalimantan Selatan adalah salah satu provinsi penyangga pangan nasional. Kemudian persiapan untuk menyangga pangan ibu kota negara tidak ada henti-hentinya bagi kita sesuai slogan dari Bapak Gubernur. Izin Paman Birin menyampaikan bahwa tanam panen, tanam lagi, panen lagi, itu sangat mujarab di tengah-tengah rakyat kita. Kemudian kami berterima kasih kepada para petani semuanya yang masih menanam pada saat musim seperti ini. Dalam kegiatan ini, Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan menyerahkan bantuan gasan bubuhan petani Desa Sungai Rasau, yaitu berbagai peralatan untuk pertanian melalui dana APBN wan APBD. Selain itu, mereka nang hadir di kegiatan panen wan tanam padi di Kecamatan Cirebon, Kabupaten Barito Kuala ini bisa mempraktekkan langsung pembuatan biosaka nang merupakan salah satu metode pertanian ramah lingkungan.